Bienvenidos al cartón, bienvenidos un día más a Manaya Energía. Yo soy None y aquí os traigo rivales predestinados, otro más. A ver si es este el que nos va a hacer súper felices y maravillosos. Giovanni y Mewtwo. Muy bien, vamos a ver qué nos saldrá en este. Un código para vosotros, como siempre. Y vamos a ver, hoy voy a decir que va a salir una de lucha. No. Uy, no aceptamos ni una. Vamos allá. Purloin de Roxy, un Marito Team Rocket, Slugma de Echo, Yanma, Floatzel, Atenea del Team Rocket, Manectric, Dole, Skarmory y última carta tenemos un Tyranitar del Team Rocket. Pues nada, chicos, esto ha sido todo. Esta ha sido la apertura y lo siento, pero no ha salido nada más. Así que nada, chicos, si os ha gustado, recordad suscribiros. Nos hace mucha falta, sobre todo si queréis que tengamos más contenido de calidad. Dadle un buen like al vídeo para que YouTube sepa de qué va la cosa. Comentad, porque nos encanta responder vuestros comentarios. Y ahí recordad, cuando lleguemos a 500 suscriptores, vamos a empezar a hacer sorteos para vosotros. Vamos a sortear cartitas, sí. Así que nada, chicos, hasta el siguiente episodio. ¡Chao!